Naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Egosori y'okwegera Nyabeta nigekoretwa sebule na Ndizi TV kubwatana mu bugani ukamele park.
Ata tung'ang'ane toteme torusi omono yogosoku naindu gose ntorrekane buyaki njerendete iyo sawa bono ntete nteme omotinyi oyo gose ebinto mbire buya murachi besa mwantete ngondomera muri ndige enyumba yane ekero nakora omete bono neye understand chitauni omete tokobera mumonto yoka chitauni sawa ngukwanande nomongi nonde ndore naki arafu kebinto birende buya tore naki gose nere natige gonjokana nabereka nje ntoche tokwana estori eyo anyitigera sawa kono tokwana kare tiganda akora kakasiaka kimbika nyumba mbo gwakerande togambe namanda kwani konsika itkore Umefurahishwa vile nimefanya? Sana singependa kanitengeneza nguo. Na niko anapenda. Siku ingine. Usiende kufikia customer. Thanks. Asante.
Itwa tewete ngachiburi chiretwa manga. Dali keriero giatubulite. Ekeriero yone chingi. Indu tali nyama tuatageteri konyara kubabwatani kulene no murembe tuwaganete kiombe kia mwanyagatinga Eltage Council gia kwanire. We are watching the security agencies in particular because they have issued a direct threat against the life of Governor Simbarati. Ensemo yoboreri niko tobaroti na ende nto muregete karo mugende to kosigasa gyomo governor we county ya Kisii otabire Kalonzo Musyoka. Entonkerie kebe wansobo gambi unesikucha ongo kuchire. Wansobo gambi kigima desikucha ni satongo kuchire. Oikato chiko kinya chisemia sebunge ya bonchari otabire omujumbe bwenseme Dr. Charles Onchoke. Sekarang saya kayak ni saya gitu. Nanti kalau sana abang kembali ni kurang ni buat ni buat aja. Oh, mesti bawa kan? Candor sana. Nanti ni. Sana ni nende tochi. Sana ni tingo wati ni changa yande kwenda kusini gankoros. Ai bongo jol. Na wanongoros yoro smandi. Wate ani lengi wuti. Ane sana. Tukane araki na kinge. Ya kinge. The next time we get ya maroon inside. It's chawu chinse. Tonga kalenderi ngoni. Ya, bwana mtani customer yana. Atakufanyia pengine si unanijua. Hata hiyo ndio customer kwa usia basmati kugira na hali tiliguta Yengo rosindi. Mora tuanti tukorosi. Mwana gato gochumburu mu. Na trochi aranchi betan. Prome tinyaro kachichane nyaki chachite. Lakini no ba. Chacho tengo que venir a hacer bacho como lo sea na tuma customer na wate mami na ko si chinjaro cha moko. Ono na rekwenda na batuma kwa niaba yani. Ai barosi. Abantu bari bakirero. Babesumati. Wale ngentokora. Nde busiro atosira. Ito matos. Kano na kasi abira chiko lo ndise karensa. Wale nde tango sio smart. Nde tonde tete customer ko ndete. Sana.
ya butire. Njoma ito mugaka nguza na gukumisa. Korukwa gatebete ng'umwana uyo ng'ano ari stage. Eke katwaga chagete gunjoka na korugore lipakaga ng'ano ari stage no ari stage. Okona gontario mugaso uyo ng'ana iga ng'ayare bono. Kayare. Warumanyete iwaga tabange sabali tigere sabali nendiri. Sabali tebwati semi. Sabali tebwati semi asiki. Turi kumanya so guchigi uchikomera. Ahende bono to kumanya sabali ya na kire konde tigatomo sabere nyasaye ng'achofya. Aike gaiga buya tomorale. Mato mwana oli obutre Nairobi sana paka onkumetie nga omwana oyo igaite bana kebanga na gwatawe bulika. Kulinde ganchire gocha gombia. Bono ne simie karanga kira iga ngakira ngoikire naruko. Ono gatia ko naruko gotrimbo kaiga. Bono ngakia ani geko iregika. Igonore na kena naruko kanyora ikire. Nabante. Kururi regeka ke twarenge nyumba. Twaso. Egege twaetana nire ko morigiga. Usebo ni kwanga inoko ngimo kyogo ntali mugaso yo morose. Paka no mirio monu pata. Sabe soda ngure goto. Soda. Soda. Soda kwa iwongorebe. Tiganga ya nabo kure. Maana no mirio mo. Kikana atari rego. Yani na no chubuna ndiga muri. Yani utandora nondora mabere ngwa. Nyangitaya. Ya mangana mange. Rale rugaya kali kuna kuwaja. No ria ko toya soda. Soda. Yaba toya soda. Bachire. Ochabari. Aya materia ngota soda yam. Ndata no kwan. Saida na wote tu kwani ko mbolinga na kyote nini ga. Ya bana use nata ara wote tauni. Nada pe amiche ngokwan. Nane wono twabere ngo wageresi mwana wa batoche. Ngiyo taje. Yani ugora na wati customer kurusambiri ngakora use saina na nusu. Ndaile kero ngora. Oro chiri koliriri. Ngokana nengenga. Mmoja bichora ni bi. Njibe ka saina. Ro wana machibaje. Achiro tini ndo asiti. Lakini ndio ni chiande ngora sana. Wao sinjiga sinichia. Eje biashara tali chia. Eje biashara. Eje sinichia biashara. Sanji kwa chia because tali ya kwa rosa. Eje biashara. Ngai koira abantu rero kaje. Chinya ndo chichiana. Nyangina ro yali go chimonga. Wala nona abatuma. Na nje customer nero inali kwa rosa. Ngitema matekere customer. Akona leta ngwe ko ndata kwa rosa. Ninje kwe. Wala naro si ama abichari ama wabia mawako. Ante wala naro tiantumi bali baene. Marosi na naro aro sana. Yega simbi. Yega simbi tinjembiye ti complain. Akile ndo sena gogo to akile simbi wa deina kilero na nyoli tingali gocho.
ali at least no mama ida kanyora no muswaje kanyora kwate wasiwasi na mchinje na wanda understand abana lengere tin na batekero nyoto wake si na ndenga chingai na tetuko wake la saa 3 kanyora ni customer ndia asoi kingo koroche sene na nusu nkarosa ngara dikero ngo lakini mandegere gasiero onyi gasikere buya abu machamto halafu olinaro seti ese sinki naro seti ase amajali ase wale wite kawate naro seti mbiye sina ito ndolo jinde ko mungwano lyo kuingira na obyo kuingira no ali mali wana bakumi na bako kuingira ni mbada lakini nada ko genda mungwano na nada korora yana mora enda libi to be bitatu manya ko jamepi na njemba promote ne bena ne custom ega kibamitu ndole ngaki ngakimo kale service ngakimo gonga libisa mune custom bana njoma de ko jamune custom ndi ko jamuna sabi aya ko jamune custom mondo njema ndo sidia ga tatu musacha ote to wake mnanga kiti stadio polos stadio buaka go mfai na go algo sibi na go sibi biya ndutore na chichira ngana no tai no sina mago amagoro unsibi Sori y'ukwegira Nyabeta buna yale twasemule na Ndizi TV kuwatana na muno mubagani okamele park. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch
boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigekonie bintu au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigori ya mabuko ebyo bakonia ase nchira ya wholesale na boigo retail. Ngonya barechi calculator ebintu bigotumeka ase omuremo bw'esabu buna geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay chi tapes chi manila papers chi register chi aina au chi notebook chi kalamu chi pencil egatie binde binke boigo mbabwate chi stamp pads net file chigotumeka ase chiabisi laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals emepira na boigo chinet chechigosori nchiraroro batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabara ne chiabisi cha NHF angene gataseni kya mabuta yechigari kya Rubis goseki kya manyekane tebu na Kobil asamanke na bokubanyora wetrase namba 0722946444. We are Team Himani. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gotuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo igoba gokora embroidery nkoresha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale nakone cyanga cya KMTC egatiyo bokorera ibonde ubunge nigoba gotuka asamagacho abaraka building imeyumu cyo Kisii ayu ali angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo cyo Kisii ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso weterachi machine chekerero cy'ubumanyi bw'igoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa.
Wanchumu dikira bono nelituko lya Ijumaa kirabo nebiro ne chinsa na matuka gendete kumnyoka ale munaso cyukoro mutinye ganyiro mastarikine 22 umutinyo gatatu omwaka wa 2022 na mange hagendete okolekana na boigona manga bereka okolekana kurose mambia yarenge ntambe kwa chinse chigabono chebono margoba ngakene bono kwarigania SMS ya mangana majia aseri bwanya ko sansamuranira na okumanyibu nabaliki baito abere bakoyasangire koro chingongo chonse ime na isiko yorogongo rwogusie koro chira grechizi sato chia bono botukenyira bono yali tukoria lengelio mwezi ya setaro ya ye omo bolibu azimio 1 Kenya asa bono babakora wa ano oyo kabere omo konyu murebe sasinga ke mo boigoro murebe kyamakarikia we Steven Kalonzo Musyoka omwaziri osokabere asense mejo waziri au Eugene wa Malwa asa boigo tare yabage ko bwatrani gwa amana bwatani bande kurasorongura gusim gati yabuno yole koligie koro kyobo governor nimenye county ya Nyamira gwetrase kyama kya Wiper Ben Mumanyi oyo boigo olenge omo bunge we bunge ya Buraboigo no yolekuriye kirokyo bumendere pukurase county ya Kisii Vikonderen ngati yabara iboigo basegete tare yunga mo no mugabano we county ya Kisii Paul Simba Arati umwanchumo likirono maiga yemese mangana mayaso botukubwalira boigo tochigosanga na boigo na Steven Kalonzo Musyoka oyubona romora kya makarikia Wiper na boigo bono Eugene wa Malwa Ben Mumanyi na boigo bono na oyo likurikirwe kyo women repase county ya Kisii Vikonderen abo tochigosanga na borobo abutosanga na borobo asumuga solero ngantara koletere sebiru bitere bitambe maiga yokonyora amangana majia asobo tukubolero igondo chikosanga na borobo semesa yito litukirikobono lya Ijumaa igoto sukumo nchumu ligede ijokoletere nkwane yu yakolekana asumuga solero gwetera Ndizi TV obwansu no bumugusinga tialia torobiri monchumu ligede ya semargoba yabono anake nikobone nke mo konse mucheri goma egenre togichana asege kole maiga yo mwana we myaka ebere kurwara asege keke gusiri kumabwaye maiga yangina korokumanyigwe nganeyo ngina koronere nikobono asiri omabwaya sengencho kumanyiguno mocho koro yo kure we myaka ebere ngati ngana turamurikira munayanda mange aseribwa asa yonsi tubwate gwetera nsembele mtandao nsembele ya Facebook Ndizi TV News Digital nabega nsembele ya YouTube nabagotera buna Ndizi TV News onyara konyora senchira yelibo nsemo ya website yetu na butambe www.ndizitv.net onyara konyora yo asobo ikirano olitoko bwatera nera gwetera sumu nwimanyirio igakoro kwa Lydia Mose ekere Petro na Mukera akone kichibi chamuru gichawekere asenchira ebwendete litangana kigima amangana yo asenchira yoko ya chuta itwatebete ng'achibori chiretwa amanga tari keriero giatugurite ekeriero nyone chinge yindu tali nyama twatageteri konyara kubabwatani kolene no murembe twaganete kyombe kia mwanyagatinga Eltage Council giakwanire. We are watching the security agencies in particular because they have issued a direct threat against the life of Governor Simba Arati. Ensemo yoboreri niko tobaroti na ende nto muregete karomo gendete ko sigase gyomo governor we county ya Kisii otabire Kalonzo Musyoka. entongerie kebe wansobo gambi ure skuchi aongo kuchire wansobo gambi kigima ngade skuchi ani satongo kuchire Oikato chiko kinya chisemia sebunge ya bonchari otabire omujumbe bwenseme Dr. Charles Onchoke. Asa yomona na mange saranso ikabone tumenya senchera yoboy keranu retere nchinkruko Vincent Onyancha omo bwazimi aseri tukolia kabere niko bagendera netara yabo asorongoro gusima gayogo tare chinsem agati yabone county ya Kisii na bone county ya Nyamira bakora no murewe kyamake we Steven Kalonzo Musyoka Eugene wa Mahalo amana baraibande kurasorongoro gusim niko batebira bunamba gendera go tara sorongoro bunenchire mu yokonyara wakireko ke kyamake ODM na bagono mu bwazimi amune mabinde gati yabe kyamake ke Wiper amune yama biribi kobomo boli ya bwazimi ukwana kurwase county ya Kisii tukolia lero nigo oyo romurewe kyamake we Steven Kalonzo Musyoka amochiri nsemo yobole ndi kubwatekana n'inchira bagenda to komosegese gyo mu governor we county ya Kisii Paul Simba Arati Merudodi Mumanyi na mange Magega yogo kora etaro yae omuraibwe kiama kia Wiper omoske Kalonzo Musyoka ime county ya Kisii amona Nyamira nigo akura bene etare yo asakora ege karona bariki amangana
asa teba ekiama gia Kenya Kwanza nigokere amo asa gendete gwakira umuraiwe kiama gia ODM Raila Odinga ekoko iliogo chikora ase African Union ase baigo asaba esekta yoborendi gochia gotiga komogosereria omugavana West County ya Kisii omoske Simba Arati. We made it very clear that we are watching the security agencies in particular because they have issued a direct threat against the life of Governor Simba Arati. And we are also saying Azimio is united. We are so focused, in fact, even more than ever before, because all we are saying is let our captain, our brother Raila Odinga, go on and get this seat. And we are all fully in support. We are praying for him. We even, some of us know some of these dynamics. We are able to see what we can do. Ngana yabanyagitari kogomani goya irali bagali nene asasaba eserikali enene gocha gwesonania na gotegerera ebirero byabo asokuba amaskani yabo nase bagania eserikali gocha gwakana kinyagitari cyabanyene kibesa cyabo gwetera ekigancha kya NHIF. We want to say we are in solidarity with our doctors. Complete solidarity. And the worst that I saw was them, the police tear gassing, in fact with a canister hitting on the head, because I went to call on the Secretary General of the Doctors Union. So mambo haya waelegeshe, kama wasiporegesha hiyo kamba, wananchi bado wanaona. Matibabu ni so basic. It's a basic human right. And we don't want our Kenyan patients wherever. We know the mess there is, by the way, in the health sector. Real mess. They are now transitioning from NHIF to what they are calling SHIF. And even as we speak, under NHIF, monies have been collected, and those monies have not been given over to the service providers. Education sector imesambaratika. Capitation to schools. Schools are closing anytime, I think, in the next few days. And the head teachers have not received this money. So it looks like Kenya Kwanza is on a free fall kind of approach. Ase chinga kechoni gobarolekana komocha eserikali ya Kenya Kwanza aso koirania esekta yoboremi magega na yani gagocha engaki oboyo bwarolekana kwaegwa abalemi botekeraneti ebitambukero birya biganeirie. In agriculture, we have been told of the success of the subsidized fertilizer. But what we have not been told, that part of that subsidized fertilizer was a donation from Russia. So there's been lack of full disclosure. Indeed. And that up to now has not been revealed. How much was received from Russia, who are the beneficiaries. And now we're hearing of fertilizer that is substandard. This is not a rumor. KEBS, the MD has confirmed that some of the fertilizer that is being distributed does not meet their standards. We are being told of some bags being packed with sand, mchanga, and being called fertilizer. No, this Kenya Kwanza mess is real, and that is why we are saying as Azimio, we are going to fight to clean Kenya of this Kenya Kwanza mess, to rid Kenya of Zakayo and his harsh taxes, and bring back order, restore integrity in the leadership of this country. Kulipotelea egetaseni kia Ndizi TV, Elietaliane Mildred Momanyi. Mbia mono muliketo Mildred Mumanya soroboti rwasenchira yoboyekera nugotigana yibono mwanjo muligerya eturetiye bagaka gwetera seke omekerikya manyagetinge elteje kansoni gobono abanyarkana komochia abarayi kurwa sorongora gusim anemono menye county ya Kisii maega yoko abole bare chimboli sana ne mokiro yomo unenchire mu yoko nyara gosonsora nakugaya no gotaigwana uko arokane menye county ya Kisii gati ali bachige tukoleta chimboli chingomo no governor we county ya Kisii Dortson Totaburi ojibono mu human repo Stephen Soro mubunge o South Mogrango no moseneta we county ya Kisii awona baboli tuko kichimboli cha sensemejo unenchire mu yoko nyara koleto molembo gosangamo unaba gusiba le tomolembe kolende kyombe kine turetiye abagaka nigo litukuli lyalengelyo mweryo ase abarajya bukoreda chimboli ekyo ekibono kitareto nondeteyo oikena somo yegabo litukuli lyarokolekana chinsemo kiri chamanga bono nige turetiye abagaka bateruna mbataga timboli ekyo naende bono bali go kiwanchira na kwaleta amasenchira yoko basonsora roboti uru asenchira yobweme ime ya manga County ya Nyamira
Twategereire gatokia Gusii ebieni lakini fara mtoko twatagete kumera bagamba bali twakwanete nga bara amache asarekire kire tumera neto kwane twatorobie twabate kamwansoka eyo neturetia bagaka bakoro na George Nyakundi kurwase kyombekeri kya Manyagetinge Heritage Council abo baumera nairi konyara gosangaso bwamona baraikuru Gusii abo bachige tukoreta chimboli sana na mokira oyomo Elibune ncheremo yogo sonsora na kugayana asokoleto kuiguana ime ya Gusii igo twacha kugayana intutweka intwase intwe kuna mu Gusii asa mangana atuchandre Gusii asokoleta omorembo ito iga Gusii yeito abaminto gukwana bale gukwanira bale a declaration twarwa iga manga Wanyarabo ni gukogani kwabo gotakorekana maega yabare ya bonsi gotekera na sensemeyo gose koleta chimboli ekyo Igobono togusaba abantu bamitu nabali mwatebe tiwe onye muri namatako igwa itukudyale roga igase manga twakwanira manganaya oje sitore inu murarete sorori yeinu intutu abasororete bokasinya bono ni murarete sorori asiri tukulia rero na intwe una abagaka ba Manyagetinge Heritage Council tuomerenere gaiga itukulia rero twaragote abanga kiria twaganyete ngecheti nande tokiganyete bona korengana neturetia bagaka kurwenseme yubo igoni gobate abuna ogosanga na kuokora leto kuiguana na koleto murembe asabate abuna mbali gochikogani bono chimboli ekyo maigo taletwa aseri tukolia rero abantu mwamojanire asinga jeino uika muri egento kyo kubabwatania abira aberunguri abira abengoko abira abemburi kendi yose kera leta murembe asabantu balia babanga babachana kotarinya matu atagitintwe otwatagita murembe nekera murembe obeire alienka yeito yeri Manyagetinge erabe kogendere nyumba yitebingiya bono yabetererie onyora heteregora nertora chikomera na nere ko oyo takiti ndubwati mujando bono tuganyite engoro yiteregoro etakonyera bagakarina ni abasabire enganenyo gekobakuna ndorigojo kobaria ninwe muraturigibona oigoni gobamenta buna eganga yabo tari nyama batagete kolendege ntobale kurigia echinjera chokoleto koiguana ime yorogongo rwa Gusii itwatebete nga chimboli chiretwa manga tari keriero giatubulete ekeriero nyone chingeti ne keriero gotwatageta abantu bali baminto bacha toikaranse nonyenkara abantu karo bagosanire obali kubeke ndagiranse tari bingwanzo twalo ja gopara to kubeke bolibi bo nyansi monwa otwatageta abantu bali chamo tuwanjani abantu baito egere bamenye no mulembe Gusii abatebo obwatu mwabo obwatu koboko chaka bono linde nduntu abarangire tutokumwatu babwatu koboko nkimotari kuche kolende mbacheti bono moyiguru n'abagaka bakwanire gambero muya to gambero mube uko niko kwabero kuboria kurwase kyombe kya Manyagetinge Heritage Council abwase bono batugutera rokogania kuri babete bakuboria barayi kurasongora Gusii kone kibunango leta bari chimboli ya sensemeye iga muraiteya abagakata chimboli ya sensemeye igente kirre barabwo konyara gote abono asiekire mbali chikuboria barayi abakata chimboli bunanchire moyo konyara go sansoro goetana ana sensemoyo barayi kwa roko so kwa rokane kone kigwa ase county ya Kisii and Nyamira Nyamira ingana batebire bono batigeire nkoro bunenchire yemo yoko nyara kogaya no gotaigwa no kwabire goko nekiwa ko report ya Ndizi TV kurwa sensemo ya manga ime county ya Nyamira iretera nenchi nkuru kwa Vincent Onyancha na gotigana yumo nchumulikire boy goro botro goto ikira ronde ase margoba yabona kato ntokumulekire mese mangana mayane libuna ekigambere kene kya milimani kubonke gotoka sensemo ya Nairobi liko kyali kiri huko gocha seke gambero gya Kisii kone kibuna ngotegera balekina ekibono kye kiwase kigambero ane mono igorojo wako isiko koyo kabero mu governor we county ya Kisii Robert Monda kolengana ne kigambero kya milimani gose high court kinsemo cha Nairobi atari uko elio ni gobono yekoboria ekinige cyake gotegera stariki 15 nemo omutinyokane omwako yiga aburi tangani ri uko litangani yokonya ali abekire ekinike gotegera stariki 25 omutinyo gatatu askonde kinike kibono kira cyake gotegera omutinyo gocha achitariki 15 nemo anene mono nigo kiuchi gotegerwa bono ase ekigambere kenene gya Kisii
igonyoro kineki kia rigerirwo chikotegererwa anene ase kigambiro kia milimani asabone kineki kia iranigwe goika ase ekigambiro gia Kisii gose Kisii locals nani okera chake gotegererwa stariki 15 neyemo omutinyo kana oyoro mutinyo gocha na mangana gotwikira aseme seitu ya mangana magia chinse chigabono chiabono Morogoba naye kira kiritoga ndetse kumurikira ali abakakoleka n'umunchu murigereria ni gatureti abagakeyibona kurumanya gatingirite jikanso bone gabeso kirina borobo kunyara gukwanira engana yo monogeri bumugusi okwana kurenseme igati yabarayikuru asekyombe ni go bayichanire ogotaigwana no morembe asorongoro Gusii anemono amangana arengete siasa mu nebinto binde nigo chinga kiye abarayiba borio kandi ngotwara baro morembe na korariyo morembe bunenchire mu yokunyara gukirania amagendero asorgongo urogusii chinga kinchiro mwatebetenga onye kunyarekana omugako itorenge mutwaria abo monogeri ujurenge matia inkaro nande bagotebanga omonto okuruku mwaka maraga ndabo monogeri yito nande inkaro bagatebanga ongwaye nande inkaro bagoteba arati omugusio ito otare kuira na nyuma nento te konyore gutueria saginionde mamba arangiritigu no monto okuruku ya mueya oyo romo gusika milio kolengereri enga kieria mugaka moya barangereti akabategenda kuchiari mongoyomo lakini bagatiga bakamerani omugusiko ngori eto musana ine goikana bono igona ari kubasaba abantu abagaka bakunanya getinge ngima no mugusio mugime sabita ngakiyari ko babuya kubwata nakobo ya sauri ori urengoro yaito tago tutiga ekiagera nindo chigoro kuna kigari kya myokaga nkorosi moro bwa matobo ngao ubu mugako nawo tubatigera ine emoko botugu necha na wana okuorera igonga ki mugusinchwamo torosi kusiya ito nanda barayi musikane ngalia mangana go chamaya tuyamo nai watigere yense moto mulikira mangana rengeze chisemi ni gomo jumbe bon Charles Dr. Charles Onchoke atebiribuna nagenda twekira ni emerobelia nogosire chisemi ase bunge yuko kona kurwa se skuru yeye mokuru asenseme ya bonya oro ejibone gotoka se wodi ya Mulenda eyo yaligiwa gosie ko bwango igakobwatikana no waromo ke bwa borokiwa ni gobona atebiribuna nagendera gosire skuru yubune nchiremo yokonyara gosire birengo byichisemi Ndemo Steven Namange Rituko lya chisemi me secondary ya Bunyaoro imeabomorenda negabarai au baikirana gati ya bomo jumbe obonchari Dr. Charles Onchoke omo wakili Cliff Ombeta omo director Obomas Purity Kirera ababwatani Vanat Kipsea Kesha monomono kurwa sub county ya Kisii South asomo yegoyo Bunyaoro yakirwe kukasogo kinaso bwango na gotoreke kurwa sama tukabwango iga ase yakageiru gosie kwa ne wizara ya chisemi okova yabwata baoroki wabake mono. They promised that they were going to do well, and when I'm looking at the results, to be honest, abana baba kolire buya korwe mean score ya 2.2 to a mini score of 4 point something. That is a great improvement. Mbuya to achitemo tukateba this school must develop. This school must improve. Has it improved or not? They improved the school. Yeah. You got the effort to avekire, we must continue with it. Entonkerie kebe wansobo gambi une school ya ongo kuchire. Wansobo gambi kiki mangade school ya nisa tongo kuchire. Ya montinga Nyangena na Bunyaoro. Yotaima Nyangena na Bunyaoro. Nango kuchire ngo se kuchire. There's nothing as sad as that for a leader. Ogumangana kia this is the curse. Eroiga wata yasa mbiamono. Mbiamono. Bunyaoro moyere. Nyangena moyere. Wata yasa mbiamono. Abarai baikirana mbakwanire meroberio konyakinia amona gosira chiskuru chinde chia bonchari chibwata magani chichonji takeire skuru eyega library neta keire skuru eyega lab neta keire skuru eyega na indonyege konyarikana abana
babeira abange naende nkoru baratambe tonyore dom eye mugoseibere abana abaiga barare school Mheshimiwa Nchoke ba naye toroche lisoboni gabonchari chiskuru tigachirosi guchionsi na agenda pake skuru nyangiti nganyara mbabu ati chicho ndo agacha chicho ali ndo agacha chicho chingia I'm now promising gaiga a similar toilet which akira next week is skuru. We will be requesting you na into what origereria kwa dige chiskuru chire gocha wati konya na chirocho so that take rogocha gaiga. Instead of us booing, we clap because Nae, the CEO of Bonchari currently. You sit and tell us from my kitty, Rosicho, Isa Nesato, Wangoiga, you go to Konya Skuru. You might tell me what you want to say. Or what's the future of this land? Over factory. Omojumbe Dr. Charles Onchoke na enekiabu na chisemia ngati emeroveri aetoko boko ime abonchari asaru erio gotumeka chinguru abwate bunge kwegerere emeroveri echisemi nobokore ribonde Mayanga ki school cheto nchubwate deficit ye bali mwingana ngaki onya orinke kan is the biology teacher or chemistry teacher maths teacher inki botore kaneti inki ekerbe kaneti inki sundeka kaneti so that kirenko kana kwa na nasi mashari ya useno mheshimiwa Machogu mbwate list ya kile school no kugani kwabo. Koripoteria Ndizi TV korwa sesa location ya Bonyaure egotoka se ward ya Bomorenda ebonge ya Bonchari eriatariane Ndemo Steven Biamuno mulikito Ndemo Steven asoro bocho rwa centre jo boikirano gotigara boiga samarenge tobo cheno na boigo bono na mangarange de chisi gobone kyombe kamanyekanite buna for Africa igeko nalinge tobo chini kubwatira na amo no msebo godi ya masgest Michael Mtume litukulia rabono baba gukora etaro ya bwoche skuru yo borosi ya Nyamaruma ijo gotoka se wodi yo asabanyara kumurekera mangana nalinge tobo chenu asenseme yubuno mulikito Josephat Misi agotomanya Maiga yensengi mago chengera litukulia bocheno lyo muno chitarike 2023 mwaka nigo litukulia lero abana beskuru yo borosi ya Nyamaruma bagokera amaigerio aibanyara ko bakonyora igori chinchira baranyara ko bagotuga obochenu bomunwa umurebiri nyara ko bagukora gono mwemsibe ward ya Masige East Michael Mutume kubwaterane kiombe Dentist for Africa gikirense yobotenali bwenya gitari ya Krista Marian etwale tale rena leta abanyagitari bakuru Germany bakuru asekiombe ko kunga Dentist for Africa in collaboration na Krista Marian Hospital. Eba ichaga rero ngorigere libara abana ba grade 5 4 5 and 6 balibara ase school ya Nyamaruma asogotema kuligere their dental care bosa mainabo ngakia mainaba amete mechando kya bwate anengolika bali recommendation ukona manegeta seni Ndizi TV nigo mwemsio ya tebire talintunda ntangani erekwene kyabuna abamenyi kurwa sigudi abanyere ko bakonyora obochenu wa maino nigo alireira ngana chikoba gakogendera gwikirania amaganyo anene obochenu yabamenyi begodi yae ase umutinyo yo iga na baleta base community bakabeka ekampwe ya mase Kiobegi hospital bakarwali abantu 216 abayiboli babana abayiga ande bagacha Kionyo hospital asobana barwali abantu ange 191 abantu abonsi barwaliwa abande mbabwate amaina abachoketa ayanda atakire kurusiwa abande barwalete bakabarwali for free nigo omokonyi bo mwalimu omonene bweskuru eyo Nyamaruma nyara ko bagakoiraneria mpia muno chiaso mwamsie nababwatani abechisemi ngati yabo abaiboli abo banyara ko bakomosegeta Michael Mutume nyara ko bagakogendera no moroberio bo ikiranie kerengo kyo bachenu ase chiskuru na boigo ase abamenyi lero otwabwate Dentist for Africa kiombe kiaretwa no mweshimi weito Mikael Mitume oyoko korega si kugasuna mutuko asoko konya egwodi yeito bono ntete gotenga ya mono kiara bana basomirigu una bago take care of their teeth bairu chibrashi bairu Colgate Nyasaye tigabako mbuya mono naende mbuya mono etakoera
eko era abana umwe abarwari bakine bari buyamba tarwari timbuyama naso ko barwari so nje ngwakira umweshimi witu ngambuya mono Michael Mutume asoko nyamasige yitu asirera turetire nyamaruma yitu primary abana baitu bagokigwe na mafunzo abana boigo tibatigiri magega. With free dental care, Colgate and a brush, we thank you Michael Mutume for this day. Ikatogwira nilio mwemzio ito Michael Mutume asante asoko tachi brush toiro chi brush ikatoko chikuisipilia maino Chingaki echecho nigo mwemzio Michael Mutume anyariko bagakomocha gati aba MCA kurwase county ya Kisii obanyareko bakomurikira omo control budget ri uko bunanyareko bagutenene chibesa che basari engana yanyareko ba egurube anene gochia asabaibori ime county ya Kisii asabuliro botoereru noko bwaterana egati yabarai ime county ya Kisii. Bobasienki mana Kisii County in general ward 45 chibesa chie basari chia delay aba MCA bakemba ali kali rube go chia se control budget Nairobi bagateneni chi basari chia bana bataka bagateneni chibesa chia bantu ba colleagues paka inche bakomo kero muntu tanya wakanwa bone metinyebere ngosa base serikali yetu ya Kisii County mona bana siasa baro tutwale utu nga chibesa chiri chirororo chire meant for abantu ababainse bokonyorogo ke wechi basari teriko go fa ekero koli ke information go sokoli kamangana ucha serikali wateneni Kuripatirika seni kia Ndizi TV kurwase skuru yoboroso ya Nyamarume yegotoka ime ward ya Masige East constituency ya Bobasi county ya Kisii eliterane Josephat amese Mbia muno muri keito Josephat Amisi asorobo chirwa senchira ayobo ikirano eyamate makuru ase kenyoro kalikia Gesima osense ya Gesima ase location ya Nyakongo ni gobona baganda to ichana mono kubwatekana no mwana obwe myaka ebere konyara gosirigo mabwaje oyibone gotebekana baga kurwara sama tukama keno muri konyara gosirigo mabwaje maiga yangina kurokomanywe ngane yo nerebo ni gasirigo mabwaje maiga yobo tebigumo mochokoro ye oyuansteke mabwe myaka ebere obere ka gosirigo mabwaje yamate iboni goteba sabonore ya bero muchando konyara korobelia kobaini baberabo kubwatekana no gwako ko abere bakonyora nabono kuganya basamaria banyana bayigona bare konyara gwasoke ko bakonya unenchire mu yo konyara gosira na kobeke mirobelio yo kobaini baberabo yubona ro mwana obo nabo igo nangina koro asenseme yo ya Gesima Paul Kapokara na mange nimeye kenyorekega kya Gesima kyuge gotoka sinseme chiga che sub location ya Gesima me location iga ya Nyakongo asitokomerana amonenga yo mayo Gesibao egendrete gwetu matakubwatakana mono bosira ko mwana obo wimyaka ene oyosire tubugima bwaye asukurwara ogoke kweli kuba mtoto wangu kwa amegonjeka alikuwa tu na homa peke yake. Jana tulikuwa Gesima wote tukaachwa hapo na babake, sisi tukabaki Gesima. Sasa tukiwa Gesima ndo alianza kutaja watu wenye anataka kwenda yani alikuwa anataja wale marafiki zake ananiambia niwapeleke. Kila mmoja mwenye alikuwa anataja nilikuwa nampeleka. Ikafika mahali akamaliza kusalimia marafiki zake, sasa tukaamua kurudi nyumbani. Lakini nikaambiwa na rafiki moja hapo tununue panado nikuje nimpatie hiyo joto irudi chini. Hivyo ndo nilinunua panado tukarudi. Hata sikufika kwa nyumba. Tulikuwa tu hapa karibu na gate. Mtoto akaconverse. Hivyo tu ndo nilirudi kwenda kwa barabara, nikapata gari, tukapanda tukampeleka hospitali. Sasa nimefika hospitali. Kitu ya kwanza tu daktari alifanya alimwekelea kwa kitanda akaanza kumfinya kifua ni first aid. Kulengana mwana baraboni go mwana yiga arwale tasege kegeke na gwikigwa nyagitali abanyagitali bakanyara ko bakobaira buna umwana yiga osirije bugima bwaye. Mwana yiga bwate myaka ene gakorukutedi agasa busire ay tanya konyara muchando uyu mbona nyorete weli kubali okatu ningana gendete gwichenga bamenye ko rwasekanyorekeiga aseboigo gotebekana ngina ko umwana yiga koigwe ngane yenga umwana yiga osirire ere niganyarete ko bagagusira bugima bwaye asegotebekana konye niga bwa toborwere bwa pressure
Maega jogo ikigwasinya gitari asogwa kune kiondoko kyo mwana yoiga osirubuge mabwaye. Leta nkoro kwedina kemto. Seito nyalibali. Oigo sirete makubya. Amambi yarenge kurumambi na batwarenge komo. Twarenge mugondo ne arusa ko yo mwana agachakuba endage bakali. Marago bakiye kama maka bugori shinye ni chiya akaenda koni echiro. Bono kale echiro alenjira gocha kuri biashara byae ogotebuno mocho koro yosiri. Agaikanjira buno atonyorete abantu rende bakurire bapoire mama akarukurumoino. Okobori mwalimu gaki nabo mwana oyagenda agaikaranza izabu ngora igo agaswa kuelinga ngochikomolinga ngamolinga finally egali ekarukurumoine kamubogori ekomukinya gitari bagatebo sirire nabo yaringe mama tarwarete. Omwelo yabone amateka nigo yagulire abantu bali no moyo bugwanja gwesona nigati unenjere yemo yoko bakonya kuruberia amatanga yabayiga abanjo babo elio banyariko babako bayini asenchera ya mazikani. Sina chochote ninazoambia nile tu wanisaidie matanga ifanyike. Hilo tu. Ulikuwa nangu sababu atasema matanga ya buja. Wasamaria mayabu atasema matanga yo mwana ya buja. Kwa sababu wasamaria watokonye wakitubwatisi. Kero toenia abanju abaito. Inko ripoti rigetaseni kya obwanjete kya Ndizi TV cross nsemechi gacha gesima. Yogotoke meyegwa diga ya gesima ebunga yabo getutu bwa masabe meye county ga Nyamira inchigo ngoro kwa Polycarp. Okara engorobono gochia senke yo asogo siria abantu babere asenga keyemo togotume engorobona Ndizi TV. Na hotigana na yo company ya machani sa senze mu cheke bukebe ni gobono egendrete ko ne kyankuruere obokonyo bya gochia sabanya Kenya Roben semeyo igo bakunyira mache ayubana rakonye ane mono eskuru ya semeyo imanyika debuna Nyabisimba gotoka sewodi ya Wenyamatuta ebunge ne ya West Mugrango kolengana ne company ni go batabiruna enenchire mu yoko nyaragosira amenye basemeyo samache yaratumike amo na bwatani bange tariskuru yoka kolende na bamenye kurwa sensemeyo Jobma ange na mange. Una enchira eyemo yokuirania okoboko ase eamate eunjukanaine ekampuni ya Sasini Kipkebe Limited nigoli chikoli alero bachakia okukunya kwa mache ase skuru yoburoso ya Nyabisimba ejo gotoka imewodi ya Wenyamatuta ebunge West Mugrango county ya Nyamira. We are going to drill this borehole for you and ensure that you are having clean and accessible water for the people of Nyabisimba village. Is one of the development goals, that is SDG, clean water is SDG number 6. We also want to ensure good health and well-being of our neighbors. We're not wasting a lot of time going to look for water in a far place. Watoto wote will be able to go to school. We will support the girl gender. Kolengana no mokonyi bu managing director we factory eyo Karo Mutuku ni gaira chinga kie chioko teba igoro yobu yabwa machayo. Women, especially children, wanatembea for very long distances wakitafuta maji. And so we want to reduce this distance. Pia tumeeleza kwamba through the World Health Organization report, 2.2 million every year are dying out of diarrhea, which are waterborne diseases. Therefore, we want to assist in reduction. Ensemu yaye umwalimu omonene bwe skuru ya Nyabisimba Francis Tengeya nigagokera egetambukire kinagoteba nigo babere bagotwara omochando omonene bwa mache korende osaba ogosirwa kurwa ase mubungo yo ase obwagachi bwebirasi. Manager alisema kwamba watatuletea maji na mheshimiwa badala ya kwamba watatuletea maji wakishirikiana na manager. Sasa hatutafikia tena kununua punda akuletea maji na pikipiki ya wana mheshimiwa wanaero haya sasa wanataka nasa aliye mbimono lakini asinge ndio wachiwa bisi nande ndio wachiwa chinguru tuigeni la no montomo ya wote watesi kwa huo ushirikiano ambao tunao naomba kusidi kushirikiana tukishikana mkono tutainua uchumi. Hii maji itawekewa structures, itawekewa pipes,
tafadhali wacha vitu hivyo, nikae hivyo, nisafu wananchi kwa muda mrefu. Obunge West Mugirango Steven Mogaka ni gaira chinga kechukwe murunganeria enchira chipara chabere chikwagachwa ime ya West Mugirango echo chirense kiombe ya kera ase ebunge eyo. Na watu wa kera wanatoa pesa ya kutengeneza standard road. Standard road ni ile magari inapitana. Zile barabara zimekuwa zikitengenezwa hapa za aibu, gari haziwezi peana nafasi kupitana. Na hata ile maram gravel inawekwa kule, hakuna gravel inawekwa. Na gusabe kiombe kitenderete obwagachi bwe chipare chyo kochirosia ase birengo bwenderete na boigobo tukigokorwa enchera chabere chikwagachwa. You can continue avoiding my messages and my telephone calls. Na saa hivi I'm doing an open letter to His Excellency the President. Hatuwezi kaa namna hiyo. Asinga kiechio nigo MCA we ward ya Bunyamatuta Julius Matwere aboridi abantu bonchakana ine kampuni eyo kogendera gokongia obwamate obuya. Kuna maji hapa kusaidia watu wetu. Wanyora, mwale kwenye mwezi wanyora. Kumura nje mwile nijifomuchilia egere mkono na mwataka. Wanataka mwana maya. Kwa hivyo tunasema ni shukurani tele. Inko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira, Job Maangi. Mbiya muno mulikite Job Maangi kurwase county Nyamira sorobochi rwase nchere jobo ikera no kungusana niko kogendrete ko ne kwase secretary ya matatu. Kubatika no bochori bwa kolekana bwango igase sector ya matatu ni gobono gati ya barai bachole twe batebete buna bawikera nyo bokoryo buyase sector yo. Engane yu ya roka ne kwameli gwana boy goko irera kyombekeli kia matatu owners association okorobo choli bojia asiri tukuli lero Julie Kerubo na mange Kiombe ba matatu owners association imeye county ya Kisii nigo bachira muri tukuri lero asoko kora obochori asabarai bari barache kubara ase kiombe kyo omoyega oyora wano moteneneri korwa service ya serikali y'abanyakyombabu omosubati Monica Nyaboke ase atebire lero nigo bachamo bonsi nonye nabo nigatebire nigabande konyora bechorire buna abateneneri ase korende berusia nagochamo ase abande eriogo kinya sector eyo siritukeli ntuamua ntu achite chumatano babwate meeting y'abantu bali bechorete ekere secretary yabo yabarangiria mbacha nje natebeti gumbaro natagete gochamba akikisero manenga nigo bechorete bagite chikura chire irigo chikura chinyene chitakeire ichi abante bakuru head office Nairobi bose batumeli representative yabo yacha ko office chikura echo uyuolenje nkababori abalengo baganjira nanga yaya ntu akorete chikura cyangenge chindonge ndotagete chikura chindonge asi chikura batebete cyalenge chindonge batagete tukaena na lituko dia lero chuma bona seigo mugo ananchirana egekora ntu ari kumubetereria kurwesa moyo yo imene nkoro yaye nanchirana ko hand over kutigo bi step down ya service yeyo omoyo nyakiro gachoru aswanchira ntobe gente kamo tokolega CC county ito obokamo na ri county itere mukeiguru igananje na tikiti nkibweka na mwaka kombo muno bochiamani ati yabari abachorwa nigo batebire nigo babeire bakoneriwa mono asebateba ekerenga kiabo no kwene kibuna emechande menge bagwetera ngo chikwera ere matatu nkonyanyasu tole chinsemo chinyinga na kikeko gera twachamo egere to address ye okonyanyasu okwo mono NTSA puneko ira na para ntomanyetenga goja kotonyanyasire so otogo sabanga welfare ya chorwa committee ya choru sili tukolia lero nerera atenenere rights ya banyamatatu kweba konye serikali ya Kisii County ali asobo kongobole tobagorore na baroba togorore togende njere yemo na libintu birabe kyagera matatu nere backbone ya revenue collection ya Kisii County oikatogenda sambamba na gavana ito torosie bintu mna bitakeire matatu erorekanire ngiya na kero monto bwate gari gosore ona ya matatu afura ya matunda aye na boy gon to advise abantu bali to ligete bakoro ku workers to batemne gase go so that bagende in line na matatu owners na liga government ya Kisii County
erarorekana bia baria bachorwa nigo bakambuya asibateba mbache kubwaterana erio kwenekia esekte yungo kinere ensemo yogwakana ebango konya sito etaino uchumuino amangana naira rero urubu konya naire kwirukangana bwa banyani matatu ntwanya kubarora nare barangeri bumbajeti sechinga kiecho nigo basaba eserikali ye county gochikubabwatesia erio gokinya esekte yo asoko bagachera stage egati yebinde binge asebo igo basaba eserikali nene gochikubainyora na sebakera umugavana bwe county ya Kisii mbuya ase egasingia ase esekta eyo abatwachorana tubwaterane county government etubwatesie toroseri stage toroseri metaleraria twasumbukira jeje usalia magoro mono tubweta ne county na ara venue tega tokurwa na intitore faida yae igo togosaba tokonywe tubwaterane twensi n'abantu bamatatu n'abakori biasara bamatatu ne county government na national government togorega seso bwamo gingo reporteria egetaseni kya Ndizi TV editaria Nenjuli Kerubo Biamono mulikito juri kerubo asarobotiro senchire jobo ekeromo chumulikirina chekote ibuna asebiro bitero bitambe chochiko sanga anemono noyo rumore kyama kyawe pas Steven Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa asabai gobono Ben Mumanyo yokabere omubunge wensemerie ya burabu boigolgete karo kyobo governor ya county ya Nyamira wetrase kyama kirikyo ipa nabego na Vicky Nderi oyubono oligete kiro kyo women rep ase county ya Kisii tosangana warubwaso mugasolero moncho muriria ngana ndake togochiyo kobekera sebiro tere tambe onyare kubwatia nemono igoro yetaro yaye Steven Kalonzo Musyoka aiga sorogongo rogusi ona boni garoka ne komoche mono abanyanyimbo nawe na semo yobole ndenchira bagoseka segyo mu governor wa county ya Kisii Paul Simbarati moncho muri maga ko nyachiko sori garon komore captain number 00 ndemo Steven korwa sensemere chiko sori atoretere chiko sori elitumakora na se engane yo negambo neno go jimargo bayabono nabaragiya buna komanyiri Steven Kalonzo Musyoka dino Wamalwa Ben Mumanyi nabaigo na Vicky Nderi tiganyora match kwira nda sege kegeke kirebosio Demono Vincent unete korasa sema ya studio otorentera mange korasa sema ya mangana mangia kulenda sabono raiga sema ya chigosori ya kwa gari na samana mangia ya chigosori bila butambe enda demo Steven captain 001 otaka mangana mangia ya chose korasa ligi ya FKF division 2 awase chigosori awachiro ya serikali dagati hapo leo bosori kati ya timu ya Hema moja FC na kama ya timu ya Bucha Youth FC na wikira bono asero ya FKF division 2 ndio Bucha Youth FC tagaende point emero ndibere naisa na ibere ase Hema moja wikira bono igari watu mongani wechi point 10 nemo kati yabo kama na timu ya Youth FC kwa point 10 na ase bosori kula Jumapili utekara jinsa sana na ibere asero ya timu ya Hema moja FC asebona ya kiendeke grounds timu chonsi vere tengo nyorobo wi urachi konye kobina mbengia ase eligeria FKF division 2 asero veyu watu wa mbere bwanye sana kati ya timu ya Bucha yuta mone timu ya Bucha Stars Don't worry. Andrew, just Andrew. Andrew.
Amisa, just stand behind the camera. Stand there. Stand there. Amisa. Give me the one. Double the money, boss. Amisa. Mwele chivita kwa chinsa mwachia kiendege grounds agua se etime hema moja FC na kwa kwenda na maigiri yale wasiwe kwa Jumapili kwa hiyo kwa Victoria nkyo tobwa tekiwono kenda sekunde yo kwa se timu ya Gucha Stars FC etigwire ya kabere bekipo ngisatu bagaye timu ya Gucha Youth FC mbawe kwa sorte timu esigetia sekunde yo timu ya Sportif Nyamururu ya kwa Victoria nkyo kutaka chefano na ibere chinsa mwachia Mosocho Academy abasorgati timu chonsi bere ase erombeyu ase timu ya Gucha Stars para lengi oke yo mwanyi gati yabo amone timu ya Gucha FC ese bese ko gwe basoryanjo para lengane chi point amone timu ya Gucha FC korende batwari andaki amonjoro dio ase kibori we bato bonge we kibori adero na bakabo tanga na korende nonye timu ya Gucha Stars FC ko gwe basoryabo yankyo amone timu ya Sportive Nyamururu Otigarase amanarenge tempo twende murekere chiba soria sensemo ya Nyamira County abwa timu ya Sparks United FC agande kwa bage okora bya sero mbere ase eligi wikira bono branya na kwa bosiri wasoli ende yonsi wikira bona sensemo tangani ya eligi na kwa bage kwa era na soria ya wangoiga nego baba soria bona timu ya Kenani FC soria bwa chigori bera sebosa abateto nambage mbete no muki nambagira abakuru basegeti ya kiendeke grounds kwa kibunangu tanga na pale asero ibare ya Nyamira County kwa majina naitwa Shadrack Molenje. Mimi ni coach Sparks FC. Sasa hizi tunacheza Nyamira County League. Sasa hizi tuko number 1 kwa hizo ni yetu. The last game tumekuwa nayo tumecheza na Kenani ambayo tulikuwa home, tumewapiga 2-0 Kiendeke ground. Ndio tukaenda mapumziko. Kwa mapumziko tuko na 2 weeks ya mapumziko ambayo kwa sasa imetupea nafasi kubwa sana ya kufanya zoezi, vijana kujuana vizuri, ile cohesive, kuleta ile cohesiveness pamoja na kuwa pamoja. Game ya Kenani ilitufunza kitu kubwa kwa sababu wakati tulikuwa tunacheza hapa Kiendege tulikuwa tukue considered but tulijifunza, ndio maana tumeweka ile tuko na ile changamoto ya ku work hard. Next game tutakuwa away, fixture haijatoka vizuri but natarajia tutakuwa away, na hiyo game itakuwa umuhimu mkubwa sana kwetu kwa sababu kama ambao tuko juu ya table sisi ndio tuko na pressure, so tunahitaji kujipanga vizuri to maintain hiyo. Ego sori ya rugby na sori tebo kina sense moye chiskuru chiechi sekere na se tiwa sori chagwa ngo ile chagwa sori chiechi sekere ense moya ta mwana wone ense moya kerego ya Kisii County na Nyamira County ego mbalo kwa timu chinke gosi chiskuru chinke kia soka timu ya rugby na wone kerego ya sonos na kerego ya sub county na wono aba tekoro ase sori ya rugby mono umuri kyo monene weke ombe kia Kenya Secondary School Sports Association chinse mo chiamara ni sub county Mr. Naftal ego wana boli ya wata ikuruchi school au west kwa kibuna kwa kenda bara maigero akwali ndebe au vya rugby kati ya weke ombe kia Kenya Rugby Union KRU kwa kibuna omanyi wa rugby waweira saba ali mwasichi school amuna ba kosori kwa hiyo na chiti mtinde uweso kia saba milioni rugby mono aderengeta chi school ya secondary muchezo yo tigeiru chiskuru chiri pigwali chiabamura chitabuga tie mixed school mune yane maybe chiskuru chinke sana chiri chigutware mixed kuna rioma yaremereire kogendera no muchezo yo no kogendera ku muchezo yo ngutagete amuntu bwate ebirengere byo coach na ende utari gukumoya abande mbachire chikoach nchire chiachire tuwa chiesiri nabwo bakogenda bagende school ende banyora ribaga bebo muchezo yo bagenda muchezo nde uri bwate emipira gusobwate ebifa so chikoach na chiro chonchiganeire elinde chitoke naende chiri chibwata oboremereria naende chigosoma korwa asa abande na kogendera gento kende ne clinic amegerio nare toje twatwara kero mwaka ase sub county gose ase kiwango gie county na ase kiwango kie region ya Nyanza
abarimu bakogenda bachigotoka buna bono Nyanza yabwata abarimu bari kwegera buna bachikochi gose chiri fari barimu barenge abarimu 18 ase Nyanza engima ase sub county ya Gusii ande yake karontari wetogia minche bweka narengo na uturie na chieta sama Somalia anyanza ekara twachigoche kegwango gie county ekara tware to mochwe maigiliaya naende nkanyoranga naende abantu baye nabakesana barengi abantu mbare batari gocha kero umwaka esengenjo ya ogotagenda maigiliaya kero umwaka mochieso yongo chioro gukwa so etoko encouraging partners baria bagocha bana kurigere no mochieso yoko na kwa develop kuna bono Nyanza rugby development officer awene to gutara ase chiskuru chiri chibwato mochieso yo na kurigere ji talent chinke echiara nyare kobe kase chikonyara kogenda na chiro chikwegera bu Mwanji mwanji tena mwana ngete chiko sorry kwa iga sense ya Kenya twende chinse mocha akwa Ghana sio so gende betajia Africa All Games na sense meyo niko Kenya gende kwa dia kurwaneza chigol meda za chiko so yetu na mkira bono na bali babu ile Kenya chigol meda na mwana Angelo Toi uyobwete Kenya gold medal la sense mo ya chiko so lichaba supati ya basori ya tennis na mayo ko bwe basori yeyo yobona mo kiro ko buyobo wa mo kwa Angelo Toi yarakobaga kwende yamase mwase chigo sori chiri Paris Olympics yarakobaga chikwariga ni bwase mitinye rugosyo yo mwakoyo Yesterday when I was 2-5 down, I just told myself that I could really come back. Actually, I was crying on my bench. So I feel like that really helped me a lot just to calm down and just to focus on what I need to do. And I just have this fighting spirit to myself that I know that I can do it and I can beat anyone. So that really motivated me and that's what kept me going from yesterday's match. Njuma digere ndake nagati ya machibu korwase ebiti au na nyina na bit korero korwate chibu gosori chitigandreta sense ya Malawi ya saba gosori kisia emiaka imeronge geta chibu gosori echo eti timu isato choro ine timu ya Malawi barabari gani amona timu ya Rising Stars korwase sense ya Kenya amona ya Zimbabwe na serero nimbe timu ya Kenya Rising Stars bana kwamba kwenye kore timu ya Zimbabwe kwa isato asewo yemo wala bikula Jumapili ni wa timu ya Rising Stars bakora semo ya Kenya semo ya bamura bara gosori amona abari gari becho chance ya Malawi na semo gosori yeyu igo Kenya kwente nyoro ubu ya semo gosori yeyu osi osori se kwa makali ni wa Kenya bara yale kwa bakoba abanyankongo ase kigosori cyo tournament yuenke ye timu isato tobe tukobate abasori baba kinjira una gatia abasori baroro na mona Ezekio Muri yoro abasori korwase timu ya Shimana FC legatro kwa Gusii sema kijasa bingirango mwali kati timu ya Kenya ira sense ya Malawi ya sevono wagendra tena obo wasuru gondo mwanchimo ira sevono ya mali gani Kenya atere na sema ya ensema ya na maikesa televele na kile bosi ndo mwana mfanya ya mase ya mfanya ya bene na diga tasini kiambi TV amona omurai we kiama kia waipa Steven Kalonzo Musyoka yujini wa maro abate banabwata marama ya twasanganera seri tukulia lero nabo igona yujini wa maro bero mu waziri acho wizara chinyinga ngisato inyega aiga sense ya Kenya nabo igona Ben Mumanyi uyibono okabero mu bunge achuntunde ibere ase bunge ya Burabu akalika rukyo governor se county ya Nyamira osabo chori bwaeta akabuna Nyaribo nabo ikobono na Viki Onderi echerera andake so wango andake tare to tare andake amatukabere ya omurai we kiama kya Wiper Steven Kalonzo Musyoka kirago chaiga ne kiama kya Wiper abate makogia kirekuko nenda gotera njeni ndororo naira kara agende ninyare kwa bayinkurigiri bagari abere njiro kwa omurai mono wa NC ya Kenya kudigia soko chori gore gosyo na abanyamira na Kisii nego lete chobe sikureke kirego yandake ge siasa ignas pia coordinate ya moment ile nguru chinde chonsi ase orogoroxi
Umaita sebono ekero keria maisa y'Abakenya bange nigo barigereti okogenda kwayerera mu Rudinga uno munyakirobo ochiaso muri bwichinse eyo igiye kagire buna nacho konyerekero gekyo ikagire gekogera bochori mbura korekana torose na no mwakonde bukaretari bono igo bono rero rokane kwebwatani mono na kuyanguri mono kurwa sema ya sasa ya Kenya na gosoa sama ngarigete ekoro kyo burayi obunyakirobo chintu tsabari chinge bono chiarere chiabere sikoyense ya Kenya igo bono kolengana na Kalonzo Musyoka kawate yabona sengencho abenga mbatume ko mubwekano bwe team Cote d'Ivoire eyibono omogosari yo maito red card lakini na omori nande bakabwa bono bakateno okurworo kwa Raila Odinga tariye kiorokereri buna ensemu yazimyo nguchire kubuneka abata nande bono wechi koben kongu kubwa buna konyera I don't know aseki rigonde batena yechi korokana koben kongu kubwa buna konyera gekora bono chinguru chichonsi rera gutumeka tajeta mechirocho ono kwamereria serikali babwate kiregendo onya noko boke serikali asinale para roko kwao Ronda gatori ngana ige siasa mate mana siasa kokonyerere ige siasa kiama kia waipa reko chesorongo rwa Gusii mona mana se county ya Kisii abara ibali bali riso abachole biroge binene namuna komo women rep county ya Kisii Doris Donya Aburi namuna mujumbe bwe chese mo chiapo basi Mr Innocent Obiri babiri boka mujumbo yomo ase constituency kianda na women rep yemo ase county ya Kisii aise kuligereria waipa yoka alera leto mochando lakini ese goso Gusii buna azimio naliriokera leto era leta matunda yakora narokana ko muchanse mo yobolendi na komoigera sana umugavana wa county ya Kisii Paul Simbarada watense mo yobolendi nanyi murigete sana injire ko musegasegia umugavana wa county igobono tatite Gusii buna waipa aite Gusii buna azimio uno yoraga niko irukia bendera ya azimio sio tikara kunere igotate netina nje waipa ina azimio yachete lakini tona ki bono ase bono chisa bari chinyinge chi azimio ni go chira chikura wanere kubwatikana nere bono okagero go chikurukia bendera yekerukio bura iwenzo wetera somo buru azimio ndake mbia bono sana ni metena magana siasa na mangawende go bagago sangu turo chanda kiro nyabara iba Kenya kwanza ewiki ya eta babe tirongo rwa Gusii mona asemesangirekana mona mona magiga ya ekina keri kia monda asense meria Kenya kwanza era kantebuna gochiko mubereka yarenge monda anyare ko baga ko bari ntobaro chi weekend ya eta mona chisemo chia bonchari abara ya bange ba Kenya kwanza bakobo kondiri tukuri yankyo babe chisemo chiri cha South Mugrango asomo yigabwe kanisa SDA warigande nebe mujumbe South Mugrango Silvana Sosoro timeenda ke inkyo kagerete kiragende chisemo chiri cha South Mugrango gukone yugo ya Robert Mondo yo kabero mukonyo mu governor ekina kia yatumiruge cha kwategererwa Kisii Locots High Court Korumilimani gocha Kisii High Court bono liukeria likuneka gambereke neke Milimani High Court kwene Nairobi liatumwa kiabe kineke bakirigereri barra mangana mange kibwate ni garengete ogwa kwisi ukomo ko mu governor korwa se county ya Kisii bono barra mba ko nonye senate gesereire nigo bono kiratega na ligi asuki gumusio kya bwante ri ukolitangani ekina kya monde kya ntagwa tego sarike 20 na ya mumutinyo gatatu one kira besta ligi 15 na ya mumutinyo kane oyuru mutinyo gocha aiga bosongo Kisii High Court nera High Court mobol na mange ogocha wiki nekyo aseke gambiro ya Kisii mobol na mange tima janse mo yang kyora lengerli goro yoko ekini ko to mubosongo chata te ndake banyora buna babwatani abange ndake aba wakili bari bakogambirwa abashahidi abange mbatoki kwa baba kwa banchinse mechi cha bosongo ndake rego kobe kwanye gekonyero nyabansa bari barabe sekine kabange babo mbanyara kwa bandake bagotara mono ko bwani una tyoga ne Nairobi go so kora na gokoraki anyira kuna nekira kebekira sensemo ya High Court nakira High Court chire chinyinge ne dabora bone go konya bono Supreme Court ero tugwate yemo oratore kina ndemo oratore kina oirwa abantu bachigotegere kina bakomaite na abantu batokomaite nka iyo kagere tora wene bwa
manyete bakukwanye mbakumanya kera ikira mani ekina umwaki olulu ko kise mocha milimani lero uchucha ikabado neba neki na nekerere ngana ya koti abashahidi baraga ni kuboka umwana chiekina abashahidi bali bakugambigo igota tebe nabara libado goto ko fresh nyingete utelo chiko bago chikoti ituri mutano ke siasa bado iska yera chikoba ko igoti ka dio senera tamangana mange bono digasokoligero kwao mbiyekina kiare tobosonga kigambiro ronke gambiro Nairobi kate nenya ariko bageko bigese njamana ko nduna magana bosongo abashahidi abange nanga igabari abali barabe andake nabakoli babwato bokoli esebono ajete yo ngora una magana ya bwasikanda ke kero director avali para batabanda ke amachira bora bosonga ko director ndali hono achiko banaraga bake naratraga ko tari mangana osoro no ale Gusii yankyo nteguna kiara kwane no ale ngera kinone chikambi cha officially goja kale mambia tigato ngiara kwana usana kwane ngana yomokonyi wo Governor Robert Monda to igunge bara kwana bara ino bali Gusii bali bakenya kwanza bali batebete Monda tali gochiande tere Camel Park twasangana Kalonzo Musyoka oyiro marabeka makya weipa ando mo chumo ligere bondo to kobekere ngana ya masemi twasanga sema mbia lero urasemeli ya Camel Park mega yetabe ya Kalonzo Musyoka tour ime yorogongoro Gusii igobono asegekega tana semende studio elibono tonyole nkwane yu ya bene maiga yogo sanga nabara yabo kurwa somo lubwazimio to skeletera n'incho ko Vincent onyancha ancheri anende mo Steven captain 001 ntoko beba Lydia Mose imanyerilyo abagwana Petro na Mokeira chibi channel ngaseme mtandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net. Twanasema ne twakemba ka twakora muni tugukora tumerane juma ina SMS mangana majobo tuko ya bye bye.